Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian sabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International rianṭuannak in thawngṭha kan i hrawmnak lamkaltu cauk kal cuahmah mi chungin lamkaltu 23 22 le 23 kha Pathian nih Paul a kawh chan ti kha 23 caang 11 tiang ka chim i atu 23 12 nakin 24 tiang chim lai i caang khat hnu caang khat in ka rel lai caah tampi ka chim ti lai lo i ka rel ti lai lo i 24 caang 14 na ka rel lai. Hi bel hi ka tuah tiah nangmah hmai ah ka ti khawh. Kei cu lam thar a zulmi ka si. Annih nih cun bu thar tiah an ti i cutining cun kan pupa hna Pathian cu ka biak. Zeicahtiah Moses phungbia chung i ai ṭialmi vialte le profet hna cauk chung i ai ṭialmi vialte kha ka zumh i Pathian i bochan in hi sual a ka phawtu hna zong nih an i ruahchan vemi minung hi miṭha he miṭhalo he thihnak in kan tho ṭhan dih lai ti hi kaa ruahchanmi a si ve. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa thar thlaw kan chuah piak seh. Lamhlun le lamthar ti si lai i lamhlun le lamthar ti si lo le phunghlun le phungthar, biaknak hlun le biaknak thar ti zong kal lai cu. Le a hlun le a thar timi hi lamhlun le lamthar tiah Paul nih a chim caah lamhlun le lamthar in ka chim lai i zeicahtiah Jesuh Khrih zong nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin dah ti lo ahohmanh pa sin an phan lai lo tiah a ti caah lamhlun le lamthar tiah an ti lai i le a hlun le a thar timi cu a hlun kan timi hi pakhat lawng a um ah kha cun a hlun le thar ti awk kha chim awk um lem lo i a thar lam thar a hung um caah a um hmasa mi kha lam hlun ah a cang tinak si ko i phung thar a hung um caah a rak um hmasa mi kha phung hlun ah a cang i nawlbia thar a hung um ahcun a um ciami kha nawlbia hlun ti a cang i cucu Paul le Israel mi hna, Judah mi hna, Farasi mi hna an i cuh i phung hlun le phung thar, lam hlun le lam thar kong an i cuh i annih nih phung hlun an ṭanh tuk caah lam hlun an ṭanh tuk caah le phung hlun le lam hlun kha an i tlaih peng caah phung thar le lam thar a simi Paul nih a phuan tikah kan biaknak a doh, a ṭanh, kan Pathian a thangchiat tiah a nunnak tiang lak in a nunnak tiang kha thah i a cawnpiaknak ci tiang kha a thlai ci tiang kha hmih dih i a hram in bongh kha an duh caah sual a nei lomi pawl kha an tlaih i thah hrimhrim dingin khua an khannak kha 21 nak le 22 nak zong ah khan kan chim kha si. Kan peh ṭhan lai i 23nak Caang hleikhatnak hleining a thawk lai ca hlei hleikhatnak te kha Paul kha thah dingin an timh cuahmah lio ah Rom ralkap hotu nih an thah lai ti phan ah hruang chungah a luhpi i cu harnak a ton lio ah cun Pathian Bawipa Jesuh Khrih Paul sinah ai phuang ṭhan i 23 hleikhatnak te kha cu zan ah Bawipa cu Paul pawngah khan a dir i na lungṭhul hlah Jerusalem khua ah keimah tette na sinak kha na chim cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom khua zongah na tuah hrimhrim lai tiah Paul Pathian nih a kawh chan. Siangpahrang hna hmaiah siseh, mangki hna hmaiah siseh, khawngsil pawl hmaiah siseh, Judah mi siseh, Jentail mi siseh, ahohmanh thleidan loin Pathian nih vawlei ser hlan in a rak timhtuah cangmi lam, vancung khua phaknak phak khawhnak lam, Pathian he i rem khawhnak lam, Cu lam Pathian nih a rak tinhmi cu Paul sinah a phuanmi kha mikip sinah hngalhter ding le phuanter ding kha kaan kawh chan le kaan thim chan a si caah na thinphang hrimhrim lah harnak lak zongah khawngsil hmai ah siseh, Rom hotu hna hmai ah siseh, Jerusalem ah siseh, ka tette ṭha na sinak na langhter bantuk khan Rom siangpahrang hna hmai zongah na langhter lai tiah ralṭha taktak i dir dingin Jesuh Khrih ai lar ṭhannak te kha si. Kha Paul thah dingin khua an khang. 12 nak rel lai, cang 12 nak. A thaizing ah Judah mi a cheukhat kha hmunkhat ah an i tong i khua an khang. Paul kan thah hlan ahcun rawl zong kan ei lai lo. ti zong kan ding lai lo tiah biakamnak an tuah. Vawlei cungah hin ṭih a nung mi ṭih a nung cemmi pakhat cu zeidah si tiah cun biaknak lungput. Biaknak lungput hi ṭih a nung taktak i cu biaknak lungput nih cun mithah lai nawn hi zeihmanh a rel bak lo. Le tahchunhnak ah Khrihfa kan si i kan Khrihfa sining in mi piangthar lo kan timi hna, zutama zuding misual kan timi hna hmanh nih khin kan biakinn khi mi nih khang hna seh law maw mi nih hrawk hna seh law maw kan Pathian kha zei rel lo in um hna seh law an nunnak an pe ngam bak ko. Le biaknak lungput nih cun kha biaknak kha a kan ṭanhter tikah Judah mi hna zong nih hin khuaruahhar taktak a simi cu Paul nih a kan thah ti zong si lo, Paul nih lai kan nawn ti zong si lo, kan thil a fir ti zong a si lo le Paul nih lamthar kong a chim caah Judah mi hna nih Moses nawlbia zulhnak thawngin Pathian he lungton a si tiah an rak chimmi cawnpiaknak lungphun phung hlun kha Paul nih a si lo e, Pathian he kan i remnak ding hi cu vulei ser hlan in Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si. Cucu Jesuh Khrih pek kan si hlan ah Moses cu Pathian nih timtuah dingin lam rak sial dingin Moses in profet vialte hna cu tuang a rak timtu, a rak timtuah chungtu, chung a rak ṭuantu, lam a rak sialtu lawng an si tiah a chim caah khan Pathian tluk ah an ruahmi Moses kha zei ah a rel lo tiah Moses phungbia zei ah a rel lo tiah an ti caah zeidah an tuah ti cun minung 40 hrawng nih hi pa hi Paul hi kan thah hlan ahcun rawl zong kan ei lai lo, ti zong kan ding lai lo ti bak ah chiatser in bia an i kam ko ti. Le biakam timi hi ṭih a nung ngaingaimi si le hleicen Pathian sin bia i kam hi. Israel mi hna nih Pathian min chal in bia an rak i kam lengmang i an zulh khawh lo tikah Pathian dantatnak le chiatsernak an cungah in lengmang tikah Malakhi zongah cheuhra cheukhat kong ah bia an rak i kam i Jakob nih bia a rak i kam i a tefa hna nih Sinai tlang cungah nawlbia a pek tikah Pathian nawlbia le phungbia vialte cu kan zul dih hrimhrim lai tiah bia an rak i kam i cawtum thisen bak in an rak fehter. An zulh lo ca Israel mi hna cungah chiatsernak Pathian dantatnak a tlung tawn. Cucaah Malakhi zongah Pathian nih ti hna i nan cheuhra cheukhat le thawhlawm cu kan in pek hna lai tiah bia nan ka kam i sihmanhsehlaw nan ka pe lo ti. Nanmah bantuk si ve sehlaw nan phun ding in nan ci mit cang lai ti. Sihmanhsehlaw kei cu vel ngeitu Pathian ka si caah kan pek hna lai tiah bia kan kamh cangmi hna Abraham tefa kan pek hna lai i cu fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu nawlbia zulh khawh lo ruang i a tlungmi chiatserhnak vialte chungin nan luatnak hnga ding caah cu Jesuh Khrih cu lam thar phung thar a si lai ti Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cu lam thar le phung thar a hong sialtu ding Jesuh Khrih a rat tikah Jesuh nih zeitindah a kan cawnpiak tiah cun kha Jesuh nih zeitindah a cawnpiak tiah cun nan pupa hna cawnpiaknak phung hlun ah cun a ti. Phung hlun cawnpiaknak ah cun Pathian sinah chiatser tein bia nan i kam ahcun nan biakam cu nan zulh hrimhrim lai tiah an in cawnpiak hna ti. Kei nih cun nawlbia thar kan pek hna kha biakinn chal zong in bia i kam hlah u, biakinn cu Pathian umnak hmun si ti. Vancung min chal zong in bia i kam hlah u, zeicah vancung nan biakmi a thiangmi Pathian umnak si ti. Cucaah cun bia nan i kam i nan tuah lo tikah chiatserhnak nih an tlunh tawn hna caah biakamnak chiatserhnak hi a sawsawh in tuah hlah u aw tiah a kan ti cangmi si. Le cucu Jesuh Khrih nih lamthar phungthar a van sial ding tikah hin ruat setsai loin biakamnak hna hi tuah lo ding, a hleice in Pathian min chal hna in tuah lo ding ti kha, zeicahtiah cu biakamnak nih cun zulh khawh lo ahcun Pathian dantatnak a phakter dakaw a ti. Le kan ram ah hin tuan deuh hrawng hrang ka zumhnak biakam hei ti bantuk hi tam ngai i keimah CF director ka ṭuan lio zongah conference kan tuah tikah CEF hna nih cun fellowship hna nih cun Khrihfabu bantukin cheuhra cheukhat punghman thawhlawm a lut dih um lo tikah conference kan tuah tikah crusade tuahnak ding caah tiah biakam kan lak tawn i an i kam khawh zah an i kam tawn. Le ka chim duhmi cu cu biakam cu speaker pakhat nih peknak lungtho dingin bia van chim ruangah maw lungthawh tuk ruangah fak tuk in i kam sual um tawn. Le ka chim tawnmi cu kei cu ka timi cu bia i kam kha a ṭha asinain bia i kam lo zong hin lungthawh voikhat sermon ngeih i lungthawh ruang i tampi vai kam i phur ti a cannak cha cun i kam lo bu te zong hin kan i kammi nak tam zong pek khawh si ko ti kha Cucaah cun biakam hi i ralrin ding a si ti kha Jesuh nih kan cawnpiakmi phung thar a si. Le cu zongah kan theih dingmi cu zeidah a si hoi tiah cun ah kan khualtlawnnak zong kan ton tawnmi tete cu kha lio hrawng ah fellowship in maw pumpak in maw biakamnak tete van tuah tawn tikah khawmh sermon ngaih lio ah speaker nih biakamnak tuahter i a mino hna zong nih lungthawh in cu rianṭuannak caah cu ministry rianṭuannak caah tiah nu le pa hna zong chim loin tampipi hna i kam in nu le pa hna he hna buainak a tongmi hna zong tampi kan um tawn. Le ka chim duh cu Pathian ram cai bia kan i kam i kan pekmi cu a ṭha ko nain nutling patling lungthin nih cun kha lungthawi ka pek hrimhrim lai ti bia bia vai kam lo zong khan Pathian rian hi punghman tein Pathian nih a kan pekmi thluachuah te hin ṭuan khawh a si ko dakaw. Hi mi hna zong nih hin cu biaknak lungphin le Pathian min bakin bia an i kam tawn tikah zei an ti ti ahcun Paul kan thah hlan lo bak cu ti zong kan i lo rawl zong kan ei lo ti le an that kho ṭung lai lo le zeidek an cung ah va tlung te hnga mu kha. Hleithumnak cu bantuk in khua a khangmi hna cu 40 nak tam an si. Cu tlawmpal cu tlangbawi upa hna le upa dang hna sinah khan an va kal i Paul kha thah Paul kan thah hlan lo paohpaoh zeihmanh kan ei lai lo tiin biakamnak kan tuah cang. Cucaah nanmah le khawngsil pawl nih khan Rom ralkap hotu kha bia hei cah u law Paul kong ah biafiang deuh in theih a duh bantukin i umter u law Paul kha kan sinah run thlah tuah u ti u law kannih nih hika a phak hlan ah rak thah dingin timhcia tein kan rak um lai an ti. Le Paul kan thah hlan lo cu biaknak ṭannak lungthin nih Paul kan thah hlan lo kan nawn hlan lo cu ti kan ti kan ding lai lo rawl kan ei lai lo tiah bia an i kam ti. Cucaah cun Paul kong ah biafiang theih kan duh tiah hei ti lo ralkap hotu pa Paul hrau hauhruang chungah luhtertu pa cu khai chim u law cu ni an i rak chuah tiah kan nih nih kan thah lai kan nawn lai tiah minung 40 leng nih bia an i kam ti. Hi ah hin zei ruangah dah anmah kut ah Pathian nih Paul nunnak kut cu a liamter lo tiah cun Zahan ah ka chim cang bantukin Pathian nih Paul cu Cuarpar tan mi hna Judah mi hna sinah siseh, tan lomi Jentail mi hna sinah siseh, cun mifim sinah siseh, mihrut sinah siseh, mirum siseh, misifak hna sinah siseh, ralkap hna sinah siseh, biachim ding lawng si loin Rom siangpahrang hna hmai tiangah vulei uktu siangpahrang hna hmai tiangah ka konglam le ka thawngṭha kha na chim lai tiah Pathian nih cu chim dingin a rak thim i a khaukhihmi a si caah siangpahrang hmai ah Pathian dawtnak kong phungthar kong lamthar kong a chim hlan lo cu Pathian nih thi lo dingin a khaukhih i a thim i a kawh chan a si caah minung 40 nih Paul thah ding bakin bia an i kam i chiatserh bakin kan thah hlan lo cu ti zong kan ding in rawl zong kan ei lai lo tiah bia an i kam nain Pathian nih an kut ah a phakter lo ee ti. Hleiruknak. Sihmanhsehlaw cu an khuakhanmi cu Paul far fapa nih a theih i cucaah Paul kha a chimh. Cun Paul nih ralbawi pakhat kha a kawh i ralkap bu hotu sinah hi tlangvalpa hi hei kalpi tuah, zeilo chim awk a ngei tiah a ti. Ralbawipa nih cun a kalpi i ralkap bu hotu sinah cun a hei chuahpi i thongtla pawl nih a ka auh i hi tlangvalpa hi zeilo chim awk a ngeih caah nangmah sinah ratpi awk a ka fial tiah a ti. Ralkap bu hotu nih cun a kut in a hruai i amah lawng in a kalpi i zeidah chim awk na ngei tiah a hal ti. Le mah cu biathli cu Pathian nih atu ka chim bantukin Pathian nih Paul a kawh chan a hruai chan kha tlam a tlin rih lo caah Pathian nih Paul kha ralkap hotu hna kut in thi ding a thi ahcun Pathian nih a rak chimh cangmi le a kawh chan siangpahrang hna hmaiah Pathian kong a chim manh lai lo caah cu biathli an i tinhmi cu Paul a farnu fapa nih khan a rak theih ngelcel i cucaah ralkap hotu sinah cun a va chimh tikah thongtla bawi sin cun a hei kalpi tikah anmah kut in thi lo dingin Pathian nih a hum. Zei ruangah Pathian nih ralkap hna kut in Paul kha a thi ahcun Pathian nih Paul a kawh chan cuticun ka sunparnak na langhter lai, ka tette na si lai, sifak mirum mi hna sinah siseh, ralkap hna sinah siseh, siangpahrang hna hmai ah siseh, ka tette na si lai tiah bia a rak kamhmi kha tlam a tlin khawh lai lo caah Pathian nih Paul nun cu a humhim ee ti. Cang kulnak tlangval pa nih cun a thawh i Judah mi lak i nawl ngeitu hna nih khan ti Paul kongah biafiang deuh in theih hngalh a duh bantuk in kan i umter lai i nangmah kha biaceihnak khawng silah Paul cu thaizing ah hun chuahpi tuah tiah kan nawl lai tiah hnatlaknak an tuah cang. Sihmanhsehlaw an bia cu ngai hna hlah, zeicahtiah minung 40 a thli tein amah a bawhmi kha an um. Kan thah hlan ahcun rawl zong kan ei lai lo, ti zong kan ding lai lo tiah chiat an i serh. Cu tuah ding ahcun atu ah hin timhcia tein an um ko i nangmah biakhiahnak kha an in hngak ko tiah a ti. Ralkapbu hotu nih cun a thawh i, Hi kong na ka chimh hi ahohmanh va chim hna hlah tiah a ti i tlangval pa cu a kalter e. Pathian nih hin a rak i tinhmi, Pathian nih Paul a rak kawh chan, a rak auh chan, a rak thim chan, cucaah ka chim lengmang i Pathian nih Israel mi a thim hna chan, Pathian nih Abraham a thim chan, Pathian nih Israel mi a kawh hna chan, thim le kawh kan timi cu a kan thimtu, a kan kotu nih tuah ding ṭuan ding ah a kan fialmi rian pakhat kha kha lim ding si i cu lim hlan paoh cu a kotu le a thimtu nih hin ṭawan an lak tawn. Abraham zong Pathian nih miphun tampi hna lak in Genesis dal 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 11 ah Babel innsang an sak i miphun tampi an chuah cang caah Satan pennak hrawk in Vancung pennak vawlei ah dirh a si ṭhan khawh nakhnga le Adam ah sual i hrinmi vialte sual fa a simi kha Pathian fa kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah Pathian nih nute fa rul lu a rialtu ding bia a rak kamhmi cu pek dingah bia a rak kamhmi cu tlam a tlin khawh nakhnga miphun tampi chungin Abraham kha Pathian nih a thim ko. Le a thimmi cu a thim chan cu zei? Abraham in miphun sari cu miphun chung cun Israel mi miphun pakhat sari cu Israel chung cun Jesuh Khrih chuah i cu Jesuh Khrih cu a zummi vialte caah khamhnak lam sertu dingah lam hlun phung hlun vialte hrawk in phung thar lam thar a dirhtu dingah Pathian nih Jesuh Khrih chuah a chuah kehnak hnga ding caah Israel mi a thimmi hna an si. Cucaah Israel mi hna nih Jesuh an hrin hlan lo paoh cu an sual bu tein Pathian nih hin a kilven zungzal hna. An biakam an zul lo zongah Pathian nih thluachuah hna. Zei ruangah a biakam tlamtlintertu ding an si caah. Cucaah cun Pathian nih a thim hnawhchan tlam a tlin i Jesuh Khrih an hrin i vailamtahnak ah an khenh chih i Pilate nih sualnak a nei lomi hi pa a thisen maw cu ka cungah tlung hlah seh ti lio ah zeihmanh ah kan rel lo, vailam ah khenh chih ko. Kha pa thisen kha zeihmanh ah kan rel lo, kanmah le kan techin fapar cungah tlung seh tiah chiat an i serh ṭhan tikah Pathian nih a thim hnawhchan hna Jesuh Khrih an hrin hnu i Jesuh a thih tiang zong hi zeihmanh i an rel lo caah Israel mi hna hi Pathian nih chiatserhmi dantatmi an i cang i Hitler pakhat lawng bak nih million 6 a thah hna ti si i khuaruahhar taktak si. Cucaah cun thim timi cu thimtu kotu nih tuahter a tirhmi an lim hlan paoh cu a thimtu hna nih khan an kilven i an herhmi an pek tawn hna. Sihmanhsehlaw a thim hnawhchan rian an lim bak ahcun an thim hnawhchan tlam a tling cang, an kawh hnawhchan tlam a tlin cang caah an rian ai lim lai i Paul zong Pathian nih hi tluk in a humhak i lung zong in an che i a thi ti an hlonh cang nain zei ruang dah Paul zong a thih lo? Pathian nih a kawh chan le a thim chan te assignment a neihmi, Pathian nih ṭuan dingah mission a pekmi rian a lim rih lo caah a lim cang hnu ahcun Pathian nih a nunnak a zuah ti hlei lo, a kham ti hlei lo. Cucu Paul nih Pathian nih a kawh chan tlam a tlin hlan ah cun zei ruangah siangpahrang hmai hrimhrim ah Pathian kong le khamhnak kong le phungthar kong kha a chim rih lo caah a nunnak cu a zuar rih ee ti. Paul cu mangki bawi Felix sinah an kuat. Cun ralkap bu hotu nih khan ralbawi pahnih kha a auh hna i ti. Sisaria i kal awkah ralkap 200 le 200 in va tim hna u. Cun a rang cung ralkap 70 le feiphu 200 zong va timhter chih hna u law tuzan suimilam 9 ah i thawh dingin i tim u. Paul caah khan cit awk rang tim ve hna u law him tein mangki hawi Felix sinah phakpi u tiah a ti ti. Pathian khuakhan ning khuaruahhar a si ni cu siangpahrang zong a si lo Paul kha. A miphun hna nih thi seh ti an duh minung 40 leng nih hi pa kan thah hlan ahcun rawl zong kan ei lo ti zong kan ding lai lo tiah chiatserh bakin bia an i kam i cu bantuk mi sawsawh khi a lo nain Pathian pale ning tlamtlinnak ding ahcun khuaruahhar simi cu ralkap tam taktak Rom ralkap zumtu hmanh a si lo. Rom ralkap Pathian zum lotu nih khan Pathian pale ning a tlin khawhnak hnga zeitluk in dah Paul kha a timhtuahter ti ahcun kha ralbawi pahnih kha auh hna i ti Caesarea i kal awkah khan ralkap 200 va tim hna u ti. Paul a him khawhnak hnga ding caah ralkap 200 cun rangcung ralkap 70 le ti fei a hmangmi fei phu 200 zong va timhter chih hna u law tuzan suimilam 9 i thawh dingin i tim u ti. Paul ca khan cit awk rang tim tim u law him tein mangki bawi Felix sinah phakpi u tiah a ti. Cun ralkap bu hotu nih cun ca a ṭial i hi bantuk hi a ṭialmi cu a si. Paul kong te bak kha. Hi bantukin a ṭialmi cu zeicahtiah Paul kha dal kuanang ah Pathian nih a rak auh lio ah siseh, miphun hme le miphun ngan le Judah he Jentail he siangpahrang hna hmai tiangah thawngṭha na chim lai i ka tette na si lai i ka kong kha na langhter lai tiah bia a rak kam cang caah cu tlamtling ding cun ralkap bu hotu nih cun Felix nah ca a kuat. 26nak Claudius Lysias nih mangki bawi mangki bawipa Felix sinah ca kan kuat. Na cungah daihnak um ko seh. Judah mi nih hi pa hi an tlaih i an thah dengmang. Amah cu Rom mi a si ti kha ka hngalh i cucaah ka ralkap hna he kan hung kal i kan hung khamh ti. Cu Pathian nih Rom siangpahrang hna hmai tiangah mithmai ṭha co dingin le Rom siangpahrang hna hmai tiangah a nungmi Pathian kong chim ding khan a rak timh ca dawh Paul cu Rom citizen tiang a rak neimi pa rak siter le. Cucaah election kan timi thimnak kan ti lengmang mi cu elections based on foreknowledge of God ti an ti le Pathian nih mi a thim hna tikah hin Pathian nih a hngalh cia hna caah a thim hna ti si. Tahchunhnak ah Paul ka thim ahcun siangpahrang hmai zongah a ṭih lai lo, Judah mi hna hmai zongah a ṭih lai lo, Jentail mi hna hmai zongah a ṭih lai lo ti a hngal i hi pa ka thim ahcun cutiang ka ca san a tlai lai, hi pa ka thim ahcun hi tiang rian a ṭuan kho lai ti Pathian nih a hngalh cia caah thimnak paohpaoh cu Pathian hngalh cianak ah khan ai ṭhummi a si. Saul an puhmi hi ti zeidah a si hnga ti hngalh ka duh caah khawngsil pawl sinah khan ka vung kalpi ti. Hi pa thah an timmi hi zei set zei sualnak ko thla a tuah hnga tiah thihnak tlak sual maw a tuah tiah tapung maw a si, cozah dohtu maw a si, mithat maw a si, lainawng maw a si tiah sual an puhmi kha hngalh duh ah ti. Khawngsil pawl sinah khan ka vun kalpi ti. A tuahmi ah thah awk tlak a simi siseh, thongthlak awk tlak a simi siseh, zeihmanh ka hmu lo ti. Judah mi hna bia an i ceih tawn ning cu Moses nawlbia phung in si. Sihmanhsehlaw Moses nawlbia phung in bia an i ceih nain hi lio chan ah Rom nih Judah mi hna cu an uk caah Rom kha Judah mi hna cungah nawl neitu an si i Rom siangpahrang le ralkap hotu nawl neitu hna nih mi a sual le sual lo bia an ceih tikah zeidah an hman ve ti ahcun Rom Nawlbia, Rom law an hman ve mi si. Rom law ning in ka zoh tik zongah zei thihnak tlak le thah awk tlak tiang tiang in le thong hmanh va tlak ding tiang in zei sualnak hmanh a tuahmi ka hngal lo ti. Zeidah an buaipi cemmi kha kan biakinn a thurhhnawmh, Jentail mi hna luh lonak dingah kan timi a luhpi hna ti kha an ṭansan si ko cu. Phunghlun ahcun zei Judah Jentail um ti lo ding. Anmah Judah Jentail Judah mi nih Jentail mi hna sin i rawl ve ei hmanh kha thiang lo ah an ruah cang. Cu lio caan ah Paul nih a chimmi cu Ka u le ka nau hna cuarpar tan hi a si lo ee. Sabbath zulh hi a si lo ve. Sinai tlangpal nawlbia zulh le zulh lo si lo ve. Pathian nih cun Judah mi a kan dawt tluk te hen Jentail mi a dawt ve hna. Hallelujah. Judah mi hna zong nih zumhnak thawngin Pathian he kan i rem bantukin Jentail mi hna le Pathian i remnak zong vulei ser hlan in Pathian nih lam a rak sialmi cu Jesuh Khrih hi lam a si. Hallelujah. Cu lam a phak hlan ah cun pei Moses te hna le profet cawnpiaknak cu chung a rak ṭuan chungtu lam a rak sial chungtu an si ko cu ti kha a chim tikah cucu an duh lo cemmi kha a si i cu an buainak cu Rom siangpahrang pa caah thong va thlaknak tlak zong a si lo. Cucun anmah Judah phung ning zong in lung in che i thilak i thah ding tiang tiang in Paul nih zei sualnak hmanh Moses nawlbia phung ning zong in a buarmi a um hrimhrim lo. Sawmthumnak, a 29nak, a tuahmi ah thah awk tlak a simi siseh, thongthlak awk tlak a simi siseh, zeihmanh ka hmu lo. Sual an puhmi cu ti anmah phung kong men kha a si ko. Cun Judah mi a cheukhat nih amah thah khawhnak ding khua an khang ti kha ka theih tikah nangmah sinah ka rak kuat ahcun a ṭha lai tiah ka ruah. Cun sual a phawtu hna cu ka thawh hna i amah cu nangmah hmaika ah taza va cuai u tiah ka ti hna tiah a ti. Cucaah thihnak nunnak tiang ri a si caah Rome citizen zong a nei ve mi pakhat a si caah taza cuai nan duh taktak si le kha amah sinah taza va cuai u tiah ka ti hna kha tiah ca cu kuat te. Ralkap pawl nih cun a fial hna ning khan an tuah. Paul cu an va lak i cu zan ah cun Antipatris tiang an kalpi. A thaizing ah ke ralkap pawl cu ralhruang ah khan an kir i rangcung ralkap pawl nih khan an lanhpi. Sisaria tiang kha an kalpi. Mangki bawi kha ca cu an pek i Paul cu amah kut chungah khan an chia. Mangki bawi nih cun ca kha a rel i Paul cu khuazei pengmi dah na si tiah a hal. Silisia pengmi a si kha a hngalh tikah taza an cuaitu hna an rat tikah na bia cu kan ceihpiak te lai tiah a ti. Cun Paul cu Herod siangpahrang inn ah khan va cong u tiah ralkap kha a fial hna. Siangpahrang hna hmai tiangah ka kong na chim lai i siangpahrang hna hmai tiangah ka tette na si lai tiah Pathian nih a ti bantukin Judah mi hna kut ah thi men dingin Pathian nih a siang lo. Cucaah cun siangpahrang hna hmai tiang mangki bawi hna hmai tiangah a thawngṭha chim awk ah a si caah a konglam a ca an kuatmi a rel tikah a fian cangmi cu caah cun taza an cuaitu hna an rat tikah na kong cu kan ceih te lai ti a ti i Paul cu Herod siangpahrang inn ah khan va cong u tiah ralkap kha a fial hna. 24. Paul cu Judah mi nih taza an cuai. Paul hi Judah mi nih taza an cuai zei ningin phunghlun ningin Jesuh Khrih hi taza an cuai zei ningin phunghlun ningin Jesuh Khrih le Paul hi taza an cuai aho nih anmah miphun a simi Judah mi hna nih zei ningin lamhlun cawnpiaknak hlun phunghlun ningin sihmanhsehlaw Paul nih a ṭanhmi cu phungthar cu phungthar cu aho nih a sermi Jesuh Khrih nih nawlbia thar phungthar lamthar a sermi kong a chim tikah phunghlun le phungthar an i cuh caah cu kong cun taza an cuaimi si kha Paul cu Judah mi hna nih taza an cuai. Ninga hnuah tlangbawi ngan Ananias cu upa tlawmpal le sihni Tertullus he Caesarea ah khan an kal ti. Judah mi hna Moses nawlbia ningin phunghlun ningin bia an i ceih tikah nawlneihnak sang bik a neitu cu tlangbawi ngan bik a si i hihi Paul taza an cuai lio ah hin Ananias hi tlangbawi ngan bik nawl nei bik tu si i hihi Judah mi hna Moses nawlbia ningin biaceihnak ah a sang bik bahu kan ti lai cu nawl neitu sang bik an si i mi thihnak nunnak tiang ri a khiak khotu an si. Le hi hna hi Sanhedrin hna ti hna catial thiam hna Farasi mi thiam thiam nawlbia thiam hna minung 70 thim an si i cu minung 70 lakah cun Moses nawlbia ning tein mi nih sual an phawt hna tikah thi tlawk ai tlang maw tlak lo ti tiang thi nun ri tiang biakhiak kho tu an si caah zei ruang dah 70 an thim hna tiah cun hi biaceih hi biaceihnak sang bik a si i 35 nih thi awk ai tlak an ti lai i 35 nih thi awk ai tlak lo an ti ahcun decision chuah tuah khawh a si ti lo caah cu lakin nawl tlangbawi ngan bik pakhat thim a si caah cu tlangbawi ngan bik he cun 71 an si i cu tlangbawi ngan bik nih 30 le 35 nih decision an tuah khawh ti lo tikah cun kha tlangbawi ngan bik kha mi teran a pe khotu that u thlah u tiah nawl a pe khotu a si. Anmah phungning te cun siangpahrang tluk si cu. Nihin ni ah Thailand te hna zong siangpahrang ukning na kal rihmi an si. Le Kawlram mi minung pahnih zong tourist mi an tha ti an ti hna caah Tehran tiang an pek hna i cucu that lo ding tiang a donghnak ah that ding ah biaceih zung nih thah ding an ti hnu zongah zaangfah hal khawhnak nawl a um rihmi cu an siangpahrang pa sinah va nawl khawh a si. Cu an siangpahrang pa cu nawl neitu si caah siangpahrang pa nih luatter ko u that hlah u ti ahcun luatter khawh an si. Cu bantukin Judah mi hna biaceihnak a sang bikmi ah han Ananias nih a ṭuan lio caan tlangbawi ngan bik cu si ti. Cucu an va kal ti. Mangki bawi Filik hmaiah khan an chuak i Paul sual an phawtnak bia cu an chim. Zeidah an ṭan lai ti ahcun phung hlun, lam hlun, cawnpiak ning hlun, Moses nawlbia ning kha si ko lai an chim. Tar Tertullus cu bia cu chim tuah ti a si i Paul cu hitihin sual cu a phawt ti. Bawipa nangmah nih fimnak in na kan hruainak thawng hin daihnak caan saupi kan hmu i kan ram ṭhatnak caah a herhmi remnak tampi kha tuah a si ti. An fim tuk ve caah nawlneitu bia bia khiaktu ding cu Filik a si ti an hngalh caah nangmah nih na kan uk hnu ah hin nangmah nih na kan pen hnu ah hin kan ram hi daihnak in a khat le thil ṭha tampi nangmah hmang in kan tuah le hi pa nih hin hnahnawhnak buainak a chuahter le nangmah dotu a si ti khi siseh ti i a bek in taza van cuainak te cu si. Hi kong ah hin ti kan lung ai lawm ngaingai ko ti. Nangmah nih na kan uk hnu ah hin kan dai i nangmah nih thil ṭha tampi na kan tuahpiak i nangmah nih na kan uk hnu ah thil ṭha tuah ding timi zong tampi kan lim i kan ram zong dai tein a um le kan i lawm tuk. Sihmanhsehlaw Paul nih hin hnahnawhnak a chuahpi ti kha a van ti duhmi cu si. Kan i lawm ngaingai ko ti. Bawipa na caan kha sau tuk lak piak kan duh lo ti. Cucaah kan chimmi a tawite cu zaangfahnak tein na kan ngaihpiak nak lai kan in nawl. Hi pa hi hnahnawhnak a tuah lengmang tu kha nangmah nih na kan uk hnu ah hin kan dai. Hi pa a hong chuah hin kan buai ti khi si. Nangmah an dotu, nangmah uknak a duh lotu ti lei kha ta van cuai timh mi cu si. Mi ṭihnung a si tiah kan hmuh ti. Khuaruahhar taktak si. An dohmi pakhat a dohtu hna taza a cuaitu hna lei hi milian ngan taktak. Pathian biatak hi ti dawh um cu. Moses kha sal a si lo hong chuak le tha a timtu kha Herod si hoi. Jesuh Khrih cawrawl kuang a hong chuak le tha a timtu kha Moses cu Pharaoh. Jesuh tha a timtu kha Herod si hoi. Nazareth tlangval sawn timi Nazareth pa Judah tlangval an ti sawmi bia ceitu kha Pilate si hoi. Paul hi zei an rel lo ngai mi te Jesuh Khrih khamnak kong te chimmi sin an taza cuaitu cu ram pumpi huat minung 70 tlangbawi ngan tiang nih taza an cuai hoi. Hi pa hi na nawhnak a chuak lengmang. Hi pa hi na nawhnak a tuah lengmang tu mi ṭihnung a si tiah kan hmuh. Vawlei cung khua zakip ah Judah mi hna lakah khan hnahnawhnak a thawhter lengmang hi ti. Amah hi mibu bu khat Nazareth khuami mibu timi a hruaitu hna a si kha ti ve cang. Cucu ka chim nu cu biaknak hlun cu zei dah si? Biaknak hlun cu Israel mi hna Moses sinah Pathian nih nawlbia a rak pek i cu Moses nih biak ding ding hruai ning ding in ai hruaimi hna Judaism hna kha biaknak hlun a hung si cang. Zei ruangah Moses nakin a ngan deuhmi Moses nih a rak chimmi Jesuh Khrih a rat tikah cun Nazareth khuami a si i cu Nazareth khuami cu thihnak in a tho ṭhan i amah a zummi bu Khrihfabu an hong dir tikah bu thar, phung thar, lam thar a zulmi an si i Paul hi a hruaitu a si ti an ti. Biakinn zong kha thurhnawmh a zalh i sihmanhsehlaw kan tlaih manh an ti. Biakinn zong kha thurhnawmh a zalh i kan tlaih manh an ti. An van tlaih mak mi kha kha biakinn ah khan si mu Jerusalem ah. Sihmanhsehlaw an chimmi pa kha Rom siangpahrang a si caah cu Jerusalem biakinn pi i Jesuh nih ṭhet u nithum ah ka sak lai hi biakinn a hau ti lo tiah a ti lio ah cu biakinn i Jentail mi hna va luh a luhpi mi paoh cu thah ding ti zong um lo le Paul zong nih a luh zong a luhpi hna lo le sual an puhmi a si caah biakinn zong thurhnawmh a timi kan tlaih man an ti. Kanmah nih kan phung ning in bia biaceih kan timh. Sihmanhsehlaw ralkap bu hotu Lysias kha a ra i hramhram in kan chuh. Cun Lysias nih cun nawlbia a chuah i taza cuai a duhmi nih nangmah hmaiah hin va cuai u a ti. Hi pa hi bia na hal tikah sual kan phawtmi vialte hi a hmaanmi lawngte an si ti kha na hngalh ko lai tiah a ti. Judah mi hna cu cu bantuk in sual a phawtnak ahcun an hun i ṭawm ve i a chimmi cu a hmaan dih tiah an hun ti. Le kan chimmi hi kan li a si hrimhrim lo. Buainak a chuahpitu pa a si i na nawhnak a chuahpitu pa a si i biakinn zong thurhnawh timi kan tlaih man i cucaah kha Nazareth khuami timi mibu timi a hruaitu hna i an lu a si ti an ti i kan chimmi vialte hi kan li a si hrimhrim lo ti cu amah bia na hal tikah a theih te ko lai an ti. Mah cu bak cun Felix Felix hmai ah a sual lonak bia Paul nih a chim cang lai. Hihi Pathian nih siangpahrang hna hmai tiang mangki bawi hna hmai le siangpahrang ngan bik hna hmai tiang zongah bia chim dingin le cu phung thar lam thar kong cu chim dingin a rak thimmi Bawipa nih a rak sialpiakmi lam a si caah caan ṭha a nei cang lai. Mangki bawipa nih khan Paul cu bia chim ve tuah tiah a kut a hei zoh i Paul nih cun nangmah cu hi miphun hna cungah kum tampi biaceihtu na si cang ti kha ka hngal i cucaah nangmah hmai i humhaknak bia chim hi ka saduhthah ngaingai a si. Nangmah nih na hngalh khawh ko bantukin Jerusalem khua i Pathian biak awkah ka hung kal cu ni 12 nak in a tam rih lo a ti. Kha siangpahrang pakhat na si i mangki bawi pakhat na si i ka chimmi hi na tuaktan khawh na hngalh khawh ko caah ka humhaknak bia ka sual pal lonak bia ka chim tikah hin kha Nangmah nih na hngalh khawh ko bantukin Jerusalem khua i Pathian biak awkah ka hung kal cu ni 12 nak in a tam rih lo ti. Judah mi hna nih hin biakinn chungah aho he bia kan i al an ka hmu bal lo ti. Kan biakinn thurhnawm a tim e, kan biaknak phung a buar e, thi a tlak e an ka timi hi. A si ahcun mangki bawipa zei bantuk nawlbia hmanh ah mi pakhat kha thihnak ding tlak tiangin a sual an ti khawhnak ding ahcun tette an neih hau ti. Jerusalem i ka va kal i ka va um cu Pathian bia ka va kal cu ni hlei hnih hmanh a rau rih lo ti. Cu chung bia cu a si ko caah Judah mi hna nih hin ti biakinn chungah aho he bia kan i al an ka hmu lo ti. Pumhnak inn ah siseh, khuachung khuazei hmanh ah siseh, mi zapi kha hnahnawhnak tuah awkah ka forh hna zong an ka hmu lo ti. Hi pa hi hnahnawhnak chuahpitu, buainak a chuahpitu an ka timi hi ti. Biakinn chungah aho he bia kan i al lo i, khuachung ah siseh, khoika hmun hmanh ah siseh, hnahnawhnak ka chuahpi bal lo i, Mi zapi kha na nawhnak tuah awkah ka forh bal fawn hna lo. A forh hna, a chuahpi hna tiah aho zong an ka ti kho lai lo ti. Cu pinah sual an ka phawtmi zong hi a ti. A hmaan tiah an ti khawhnak zeihmanh a um lo ti. Le sual an ka phawtmi zong hi thihnak ai tlak e, kan biakinn a thurhhnawmh e ti an chim cang kha ti. Kan biakinn a thurhhnawmh e, mizapi hna hnawhter hna e, lurit hna hnawhnak buai a chuahpitu a si an timi zong hi a hmaan ko. Cuka hmun ah, cuka ni ah mi ma cuzah a buaiter hna tiah ahohmanh nih tette an piah khawh dingmi le a hmaan ti an chim khawh dingmi um lo ti. Hi bel hi ka tuah ti. Paul nih ṭha an chim bak. Hi hi bel hi ka tuah tiah nangmah hmai ah ka ti khawh. Ka duh tuk e Paul hi. Hi bel hi cu ka tuah nangmah hmai ah siseh ka ti khawh. Zeidah ka tuahmi cu kei cu ti lamthar a zulmi ka si ti bak ko. Kei cu lamthar a zulmi ka si. Atu i na hmai i ka chuahpimi hi Rom cozah kan doh hna caah a si lo. Rom ralkap nan khuakhan in kan doh hna caah a si lo, kan biaknak kong a si ti. Le cu kan biaknak kong zong ah cun hihi cu ralṭha tein ka tuah tiah na hmai zong ah ka chim ngam. Kei cu phung thar, lam thar, cawnpiaknak thar a zulmi pa ka si ti. Annih nih cun bu thar tiah an ti, an ti i cutining cun kan pupa hna Pathian cu ka biak kha. Annih he kan buaimi cu a ti. Annih cu Judaism an si i kei zong Judaism ka rak si i Judah biaknak bu hlun phung hlun ka rak zul ti. Cu nih cun Moses nawlbia kan zul i cuarpar ai tanmi paoh Pathian mithiang, Sabbath ai dinmi paoh Pathian lungtongmi an ti i cuarpar ai ten ve lomi, Sabbath a zul ve lomi paohpaoh cu Pathian nih hell ah a thlak hna lai e, Pathian dawt lomi e tiah an i cawnpiak i cucu kei zong nih ka rak ruah bal ve ti. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu Judah Jentail thleidan a nei lomi Pathian, a zummi vialte hna ca khamh an si khawhnak hnga neihchun fapa man a kan pe siangtu Pathian kha si le cucu Moses te hna nih an rak chim le Jesuh a rat tikah annih nih bu hlun cawnpiak ning ah an tang le phung hlun ah an tang le kei nih phung thar ka theih le Cu Jesuh Khrih phungthar lamthar kong cu ka chim tikah kan biaknak a do e tiah an ka timi a si e. Zeicahtiah Moses phungbia chung i ai ṭialmi vialte le kha profet hna cauk chung i ai ṭialmi vialte kha ka zumh i Pathian i bochan in hi sual a ka phawtu hna zong nih an i ruahchan vemi minung hi miṭha le miṭhalo he thihnak in kan tho ṭhan dih lai ti hi kaa ruahchanmi a si ve ti. Cucaah kei nih cun annih nih Moses nawlbia zulh thawngin an ti, kei nih a si lo. Jesuh Khrih zumhnak thawngin thihnak a tei, thlan a teitu Jesuh a zummi paoh cu miṭha lo, miṭha, miṭha lo kan thih hnu ah kan tho dih lai i amah a zummi hna cu amah sinah zungzal in kan um lai i zungzal nunnak kan nei lai ti lamthar phungthar ka chimmi cu a si. Hleiruknak. Cucaah Pathian hmai le minung hmai ah chiaṭha thleidannak thiang ka ngeih khawh nakhnga kaa zuam khawh chungin kai zuam e. Jerusalem khua in kum tam nawn ka chuah hnuah ka mi hna cu tangka tlawmpal va pek awk le raithawinak va tuah awkah cuka ah cun ka hung kal a ti. Jerusalem ka chuahtak i cu thawngṭha cu Judah mi Jentail mi Pathian nih thleidan a nei lo. Pathian lungtonnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si tiah ka chim i Jerusalem ka chuahtak hnu ah cu bia a zummi hna nih Jerusalem ah cu zumtu hna a harsami hna bawmhnak an pekmi va pek awk ah le Pathian biak awkah ka va kal ti. Cu thil ka tuah lio ah cun ti biaknak inn chung i an ka hmuh hi a si i cu ahcun kan biaknak lei in i thenhnak phung kha ka tuah dih cang ti. Tutan i na sin an ka chuahpi an ka tlaih hi biakinn chungah a si ti. Le cu biakinn chung ka kal ahcun thenhnak phung Moses phung ningin thenhnak phung ka tuah lio ah Ka tuah dih cang i cu lio ah cun ka sinah mibu zeihmanh an um lo i Hnahnawhnak zeihmanh a um fawn lo a ti. Hnahnawhnak a chuahpi an ka timi hi biakinn chungah an ka tlaih le an ka tlaih lio ah hin zei hnahnawhnak hmanh a um lo ti. Keimah tein sual thian thlahnak sual thlahnak thawinak ka tuah le ka tuah dih le mibu aho zong biakinn chung an um lo le an ka tlaih lio ah hin zei hnahnawhnak zong ka chuahpi lo i zei hnahnawhnak hmanh a um lo ee ti. Sihmanhsehlaw cuka ah cun Asia ram in a rami Judah mi tlawmpal bel an um, an um. Annih nih sual phawt awk an ka ngeih a si ahcun biachimtu dingah annih cu pei zung ah hin rak chuah awk an si cu ti. Atu i na hmai a rami pawl i pakhat hmanh an ka tlaih lio an um lo ti. Paul cu phung cu thiam tuk ve cu, thei tuk ve cu. Cucaah hnahnawhnak a chuahpi an ti ahcun cu kan phungning tein thiannak sualthlahnak thawinak ka tuah lio ah ahohmanh Judah mi bu zong an um lo i Asia ram in mi bu tlawmpal te an um caah cu hna cu a ka hmutu an si le buainak a tuah ko an ti ahcun anmah cu pei tete an dir awk a si cu. Asiloah hika i a ummi hna nih hin biaceihnak khawngsil hmai i ka dir lio ah khan a ti. Nangmah hlan, nangmah hmai i biaceih i ka dir hlan ah hin an ka tlaih hnu ah khawngsil pawl hmai ah bia an ka ceih cang ti. Khawngsil pawl hmai ah bia an ka ceih cang i ti. Asiloah hika i a ummi hna nih hin biaceihnak khawngsil hmai i ka dir lio ah khan ti zeital sualnak ka tuah maw chim tuah hna seh ti. Zeihmanh ka tuah lo caah cun pei ralkap bu hotu zong nih cun nangmah sinah cun a van kuatnak cu si cu. An hmai i ka dir lio i ka chimmi cu hi bel hi a si kha. Mithi hna cu nunnak ah an tho ṭhan lai ti ka zumh ruangah nannih nih nihin ah hin taza nan ka cuai hih ka ti hna tiah a ti. Mithi hna thihnak in an tho ṭhan lai Jesuh a zummi ti chim cu thihnak tlang maw si? Zei nawlbia dah ka buar ti kha a ṭan bak ve mi cu si ko. Le cu Jesuh Khrih khamnak thawngṭha kong cu Paul nih a chim tikah cu lam tiah a ti i 22 cu lam kong fiang tein a hngalmi Filik nih cun an bia cu a donghter i ti. Filik nih hin cu lam kong cu fiang te rak hngalh caah an bia cu a donghter i nan bia cu ralkap bu hotu Lysias a rat tikah ka khiah te lai tiah a ti hna. Paul a congtu ralbawipa cu Paul kha luat deuh in na umter lai i a hawile nih a duh herhmi tuahpiak ding kha na thlauh hna lai lo tiah a ti. Sual a tuah bak lo, thihnak tlak nawlbia a buar bak lo ti an theih caah zalong tein luat deuh in na umter lai i a hawile te he zong i chawnbia kho in le tuahter a duhmi hna kha tuahter kho dingin na thlauh hna lai lo tiah a ti. Filik le Darasila hmaiah bia a chim. 24 nak ni tlawmpal hnu ah khin Felix cu a nupi Darasila he an ra. A nupi cu Judah mi a si kha. Paul cu ra seh tiah an hei cah. An hei cah i Paul nih Khrih Jesuh zumhnak kong a chimmi kha a ngaih. Sihmanhsehlaw Paul nih ṭhatnak kong te hna, mah le mah i sumnak kong te hna, a ra lai dingmi biaceihnak ni kong te hna a vun chim tikah Filik cu a thin a phang i, atu cu va kal rih, caan kan ngeih tikah kan auh ṭhan te lai, tiah a ti. Cu hleiah Paul sinah tangka ka hmu lai ti zong kha aa ruahchih pah i cucaah atu le atu auh lengmang nak i i bia a ruah lengmang nak cu a si. Kum hnih a luan tikah Filik cu Porcius Festus nih a hung thlen. Filik nih Judah mi nih ka duh hna seh ti kha a duh caah Paul kha thong chungah khan a chiahtak ti. Le Filik nih hin a nupi Judah mi a si tikah Paul nih a chimmi vialte fiang tein a hngalh i thihnak tlak a tuah lo ti a hngalh nain Paul zong nih cun hung ka luatter seh ti duh ah phaisa hna a ka pek lai ti ruah in voi tampi ai tonter lengmang nain Paul nih amah luatnak ding caah phaisa pek a tim lo. Zeicah Pathian nih chim seh tiah ka duhmi amah kong ka chim dih cun vawlei ah tlaihchan ding ka nei lo. Cu chim dih cu ka rian a si ko ti kha a hngalh i Filik nih van luatter ko lo khan politics kan timi cu Judah mi hna uktu a si caah an lung va lawmhter kha a duh ve caah Paul cu luatter loin thong ah khan a thlak e a ti. Mangki bawi Filik hmai ah biachim ding lawng si loin Pathian nih siangpahrang hmai tiangah bia chim dingin a rak tinhmi a si caah thong ah a thlak lai i hi hnuah a donghnak bik ah Paul nih a zu a khan lai i siangpahrang hmai tiang zongah Pathian tette ṭha a si te lai. Cuti ding cun Pathian nih Paul hi a rak kawh chan a si. Cucaah Paul nih a thih ngam in aupimi cu phunghlun a dih, nawlbia hlun a dih, phungthar, nawlbia thar, lamthar, cu lam le cu phung cu thihpi tlak a si i cu thawngṭha cu minung sin ai thawkmi si lo, vulei ser hlan in Pathian a rak timh ciami a si ti kha Paul nih aupimi si. Bia kan chimmi kan dihlak caah tharin Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Nun kan neih khawhnak hnga ding caah Fapa neihchun ui lo na kan pe siang tu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam in a kan kham i kan tlanh ṭhan tu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Pathian fa kan sinak an kan hngalhter hnuah kan chung le a kan hmelchunh i nifatin kan nunnak le vawlei caan tawite kan nun chungah Pathian nih a kan fialmi rian kan lim khawhnak ah a kan ṭhawnter tawntu thazaang a kan pe tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu nihin ah thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.